Zafer Anadolu şanlı Türk bayrağını öpüyor ve teslim. Tatbikat için geldiler, şanlı bir törenle karşılandılar. İki ordu önce bayrakları teslim aldı, sonra da poz verdi. Kış tatbikatı 2025'e katılacak Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri personeli Türkiye'ye geldi. Kardeş ülkenin ordusu Iğdır'da 5. Hudut Tugay Komutanlığı personeli tarafından karşılandı. Zafer Anadolu şanlı Türk bayrağını öpüyor ve teslim. Milli Savunma Bakanlığı da o anları sosyal medya hesabından paylaştı. Paylaşımda tek millet, iki devlet anlayışımızla tek yürek, tek bilek, tek yumruk olarak çalışmaya devam edeceğiz ifadelerine yer verildi.